Oh. Hello. BBC alla be sé a chéad ní han agus ha mí hen héine se san fa galig na seacan Oh, ha agus cuiineh ha cuach anna fachgol. Oh, ha go dearh ha cuach an a tí chuta. Oh, bhid ha na sé seán na Perú go na bhís an gríomh nach Kung Fu Panda na tain ciúil gemmi cin gáach agus a science spórsal. Ní sé mar a thuair sin he sin seo ar san fachh galig na seacan I fá seacha. Ha agus leis go ré thoach é neadach a hán ha fachgol ferric ar a chuomh an teachsa. Déanamh dé hán so dé hán. Oh, ge jabbacuad. Oh, chosnog. Ní sé flúr bháiacha sa seo ha céalcha snódrap an sa bhéir. Ní sé ha flú seo nach go rá sa bbliana agus sé cóthre a chan go bhfuil an tearach in an lí. Oh, flúd pictafi a hán agus chaníl féimic ag mór an solas na créine I tíríid. Díad a sin héine. Oh, bhile dó cha chéin ach an san turas mé iad go duine sa bí flúr go. Oh, well a lúig afsúla a seo ha dead frúd agus sa gúcht. Húid mi seán an nu céad seachgad sa sia. Ha, grotid, cúmach a téine. Seo Kung Fu Panda.